Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akkin di temdint n Tizi Uzzu, deg ubrid akkin i d-yezgan l'arrêt n Rǧawna, tettwalim dinna, akked abrid yettawin ar la clinique Ṣṣbiḥi, akka tettwalim, wagi d abrid yettawin ar la clinique Ṣṣbiḥi, akka tasaɛet neɣ snat ad yebda ad yuɣal, d ssuq ara yuɣal dakini, ad ttrusun akkit lqecc-nsen dakini, ad znuzuyen leɛyaḍ, ayen, la clinique Ṣṣbiḥi attan yettawin complètement. Alors ass-akini, a wen-id-xedmeɣ deg umkan akini anda niqal ttɣiman yemdanen daki steɛfayen, meɛna tineggura-yakini ttɣiman deg umkan akini, znuzuyen sselɛa. Alors bac akka i d-iṣaḥ wemkan, yettɛar, mi di tṣebḥit akkagi iṣaḥ-d wemkan, akka tettwalim, akka d awessar-akini, daki ttɣiman yemdanen. A wen-id-awiɣ la revue de presse, wwiɣ-d akka tettwalim la revue de presse, anda nniɣ-d yerni les croissants, normalement keččem les croissants, c'est un bon croissant normalement. Alors, a wen-id-xedmeɣ la revue de presse akini syakini, deg umkan-agi d acu i d-nnan yiɣmisen n waddal neɣ la presse sportive, parce qu'on s'intéresse plus à la presse sportive, mi ntabaɛ leqdic n la JSK, akka tettwalim dakini. Le Buteur est titré d'aujourd'hui à 17h45, les Chélifiens n'ont pas gagné le moindre match. Umbeɛd ketben enfoncez-les encore plus. Dis-lui qu'il faut être méfiant. Meɛna s ṭṭalab n akka Le Buteur, am ticki ssawnen i la JSK, ad enfoncen Cclef, voilà, bac ad sekren ayen ad d-ihin ɣur-sen Cclef. Dakini akka tettwalim, Ḥemrun, Tizi Buɛli, Benbuṭ, ils sont out, blessés, neɣ amek, voilà, dakini Ben Chaïr, il n'est pas question de le sous-estimer, mais là, j'ai eu des garanties de la CAF pour l'homologation du 1er novembre. Ah, bah, c'est une bonne nouvelle, dakini. Ben Chérifa, tout pour les battre, lmeɛna, ils vont battre le, amek i s-qqaren, ils vont battre le Cclef. Donc, d acu i d-wwin à l'intérieur, Le Buteur. Vraiment, ad nwali kan akka s lɛejlan. D acu i d-wwin? Anda-t, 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 anda-t? Wwin-d Belmadi, dakini, akka teẓram ad tلعب l'équipe nationale. Donc, ad nwali d acu i d-wwin i wid ad d-iliɣ. Voilà. Anda-tt la JSK, la page la JSK, wid ad d-alin ad tehder. Ad tili dakini. Voilà, profiter de la crise. Non, donc la JSK, je n'arrive pas à trouver la page, xeddmen ara, d acu, anta la page, neɣ ayen, c'est, xeddmen-d n'importe comment, tiswiɛin. Voilà. Belhud, compte tenu de la situation de l'ASSO, ce match sera serré. Voilà. Ben Chaïra, on ne doit pas sous-estimer l'ASO Chlef pour une deuxième victoire à l'extérieur. Wakini, amek i s-qqaren? Amek i s-qqaren akken s-nniɣen? Voilà. Ben Chérifa, on ira à Chlef en conquérant. Voilà. Ben Bot, non convoqué face à l'ASSO. Le groupe D qualifié de solide est relevé par la presse marocaine. Le groupe D dernier, la JSK. Voilà, dakini, Chérif Mellal, akka tettwalim. Yenna-yak Mellal obtient des garanties pour l'homologation du 1er novembre. Amer d lebɣi ad d-yawi kan l'homologation. Xlaṣ, les garanties, on n'a pas besoin de garanties, on a besoin de l'homologation. Voilà, donc, d waki i d-yewwi ɣef la JSK, le journal Le Buteur, voilà, ma yella kra nniḍen, mbeɛd ad nehder. Voilà, dakini, compétition, akka tettwalim, yenna-k Mellal veut les trois points à Chlef. Tettwalim dakini, Ḥemrun, le grand absent. Ḥemrun lɛeb bien, mais malheureusement, il est blessé. C'est un problème, un petit problème, il doit se préserver. Voilà, Kaba a jusqu'à 2 novembre pour convaincre. Match spécial pour Salhi, Ben Sayah, Pas question de revenir bredouille. Lmeɛna-s, ilaq ad d-rebḥen neɣ ad d-awin au moins les 2 points. Ad nwali d acu d-nnan à l'intérieur. D acu d-nnan à l'intérieur, surtout, je suis un peu dans les conditions. Voilà. Dagi, xedmen-d un autre titre, la place de leader passe par Chlef. Voilà. Ben Sayah, pas question de revenir bredouille. Ben Bot rallonge la liste des blessés. Voilà, je passerai une IRM dimanche. Hamda, deuxième gardien. Voilà. Dagi, les arbitres, les arbitres, le CFA a rendu public jeudi soir les noms des arbitres qui vont officier les matchs de la mise à jour de Ligue 1. Oubliez, c'est l'arbitre Ibrir qui a été désigné pour arbitrer le match ASO JSK. Il sera assisté par Chellali et Menassar, a-t-on appris sur le site officiel de la FAF. Voilà. Hamroun le Grand absent. Achraf Lɛurfi non convoqué. Voilà. L'ASO a besoin de points. Ce sera difficile. Xaṭer ur terbiḥ ara acḥal ayagi l'ASO. Mellal veut les 3 points, bien sûr. Voilà. Kama jusqu'à 2 novembre pour convaincre. Ben Abderrahmane, on défendra crânement nos chances. Les dirigeants du TPM ont peur de la JSK. Voilà. Donc, voilà. Ad yexdem le message Fouad, des Lions, azul, Fouad. Ɛeslama-k. Donc, la revue de presse, c'est tout ce qu'il y a comme, je suis un peu dans de mauvaises conditions, hein, voilà. Donc, Algérie-Congo, voilà ce qui s'est passé en zone mixte, point de la compétition, voilà. Après, deg umkan iwumi qqaren le rond-point akini, dakini, il y a un kiosque, il y a un herboriste, dakini, c'est le rond-point yettawin plusieurs directions, daki la ville de Tizi Ouzou, surtout c'est qui yettalin à l'hôpital Balwa, la cafétéria yettwassen, c'est qui yettalin à l'hôpital Balwa. Ad dduɣ yid-wen ar d asawen-ina, ad nwali abrid akini, arma d tama, amek i s-qqaren, la clinique Sbiḥi, ad nɛeddi umbeɛd la poste Cixi, ad d-iwet yid-i, ad d-iwet yid-i. Amkan akini, llan iqal ttɣiman deg-s yimdanen, meɛna tineggura yeqqel d ssuq. Yeqqel d ssuq, chaque jour. Ttruḥun-d akka ciṭuḥ tura, waḥed n ssaɛa neɣ ad awḍen ar dagi, ad fercen akk dagi lqecc-nsen. Llan wid iɛeggun ad bɣun ad qqimen xedmen tiwayt bac ad ttɣimin. Meɛna yeqqel d lkumirs. Lkumirs, ur ẓriɣ serrḥen-asen neɣ ṭṭfen kan l'informel yettuɣal dagi Tizi Uzzu. L'informel revient de plus en plus fort dagi temdint n Tizi Uzzu, ur ẓriɣ acuɣef. Niqal les rues leḥḥunt akken iwata, zeddigit. Taggara-yakini yebda yettuɣal-d lkumirs deg iberdan. Ɛla kulli ḥal, lemmer d lebɣi, la commune ad texdem un bon espace, anda win yebɣan ad yessenz kra ad iruḥ. Un grand espace, il faut écrire à la commune un espace, wa ssenzen akka deg iberdan. Voilà, ha-t-ah le stade Oukil Remḍan, dagi d wagi d stade Oukil Remḍan. C'est qui, c'est l'entrée des joueurs, ayen akk. Zzman aṭas i tleɛɛeb la JSK dagi, tura teqqel c'est une station, ayen akk. Mazal-it le stade Oukil Remḍan, mazal-it ixeddem ccɣel-is. Dagi la clinique Sbiḥi, akka tettwalim. Voilà. Akka ciṭuḥ, amkan ad yuɣal d ssuq, akka ciṭuḥ d ssuq ad yuɣal. Wala acuɣef, normalement, il y a un établissement hospitalier, ur yesɛi ara ssuq zdat-s, nekkni nettaf-it-id ṣṣbeḥ tameddit dagi, nɛeddu, ayen. C'est malheureux, mais c'est comme ça. Ur zmireḍ ara ad n-tekkseḍ ass-a, ad uɣalen azekka, ad uɣalen wayeḍ, ad uɣalen wayeḍ. C'est malheureux. Donc, akka. Axir, lɛeslama-k, ça va? Alhamdulillah. Donc, voilà le topo. Acu ara ṣubbeɣ la caméra, ça veut dire il y a quelqu'un i d-itteddun, ur bɣiɣ ara ad uqmeɣ winna. Atah la clinique Ṣbiḥi. Tagi d la clinique Ṣbiḥi. Hat. Voilà. Donc, ttruḥun ar dagi, xeddmen commerce dagi. Ayma tuɣaleḍ ad tuqmeḍ, ad txelɛeḍ. Mi ara dduklen ar dagi, mbeɛd ttaṭṭafen le trottoir. Normalement, c'est une station de taxi, transporteur, mačči d taxi, de fourgon yettawin akk ar tama, amek i s-qqaren, la zone, iɣur ttawin ar tama-yin, amek i s-qqaren, ar Wad Ɛisi, akk dagini i ttawin, normalement. Donc, voilà. صباح الخير. Ça va? Asma ttṣewwireɣ, ad dduɣ. Ad dduɣ. Xaṭi. Ad ɣ-id-ḥkuɣ. Amek zik-i, ça va? Ama akken d-ufiɣ lqahwa, nsew lqahwa-nni, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Nruḥ nɛedda lqahwa. Wallah. Ar wanda? Ar wanda? Wallah, ar Larebɛa. Xuya, Allah yesahel. Donc, ad truḥeḍ ar Lwad Ɛisi. Lwad Ɛisi, syenna ad tedduḍ. Allah yesahel. Ah oui. Zeɛma transport. Lwad Ɛisi ten-rran, ih. Donc, obligé ad truḥeḍ arma d dinna, umbeɛd ad tɛiwdeḍ. D ṣṣeḥ. Akka, deg wasmi kksen la gare routière. Oui, oui. Truḥeḍ akka, d-iṣuṣen arma d dagi. Ih, bien sûr. Donc, wasmi xedmen les gares-nni, Lwad Ɛisi, Buhinun, à cause du transport de Tizi Ouzou. Ih, winna. Winna. Akka. Attan kan du matin, dagi. Voilà. Tettraǧu wid wa. Mazal ur yeččur ara, eh? Ilaq arma yeččur bac ad iruḥ. Ilaq ad ruḥeɣ ad t-id-ssakiɣ. Akka ara. Wallah, ilaq ad t-id-ssakiɣ. Mais mazal-ik am tmacint. Ddexxan, a xuya, daymen. Waki mačči d wa. Qrib i lḥebs. Wallah. Waki yettkalmi. Yettkalmi, yettkalmi-k ddexxan. Wala kan zeɛfeɣ, ṭalbeɣ, ɣer ddwa, ɣer ddwa. Oui. Lɛali. Oui, oui. Yettxaṣṣa, yettxaṣṣa. Yettxaṣṣa, lɛibad ur d-ttarran ara zik. Ttawḍen akk i retard, ttuqamen. Voilà. Ɛeggneɣ-as, win akken uma s-xedmeɣ, cqibɣ-as xedmeɣ, ɛeggneɣ-as. Nniɣ-as, mačči d kečč. Mačči d keččini, d wiyaḍ. C'est pas de ma faute. Voilà. Yettraǧu ma i lxemsa yettraǧu akka bac ad yeččar. Ulac, ulac. Eh oui. Absolument. Oui. Ad k-iɛin Rebbi. Allah yesahel. Naɛam, slama. Naɛam, slama. Alors, slama i la discussion, dagi yettruḥun tura, ad yettraǧu yiwen bac ad iruḥ ar Larebɛa n At Yiraten. Ilaq ad yawi lfurgun syagi neɣ anda nniḍen, ad iṣubb arma d Lwad Ɛisi, Lwad Ɛisi mbeɛd, syenna ad ikemmel ar Larebɛa. Mais ma yella ulac wid t-yawin syakini, ad yeqqim, ad yettraǧu arma yeččur lfurgun. Tettwalim dagi, wagi centre culturel français yeɣleq, yeɣleq acḥal ayakini. Niqal nnan-ak, il y a un projet, il va être relancé, mais il n'a pas été relancé à ce jour. Au coup de centre culturel français, c'est la station yettawin, nniɣ-awen, Lwad Ɛisi. Voilà. Hadi hiya. Ma dagi meqqren-d la poste Ccixi. La poste Ccixi, umbeɛd la wilaya, tamayin d la wilaya. Voilà, la poste Ccixi, tagi d la wilaya, la direction de l'action sociale, i d-isbinen akkagi, tagi d la poste Ccixi. Voici la poste Ccix. C'est comme la poste Ccix, il est réputé, connu, acḥal. Voilà, c'est la poste Ccix. Mbeɛd abrid-agi yettawin ɣer la cité Le Cadi. Le Cadi, neɣ llan kra qqaren-as Les Cadis. Les Cadis, llan wiyaḍ qqaren-as Le Cadi. Est-ce que Le Cadi lqaḍi, neɣ Les Cadis, les cadis, meḥsub d imecṭaḥ, les cadis, c'est pas les juniors. Voilà. Donc, akken awiɣ kayma d dihina, ad twalim la cité Les Cadis, takini d la wilaya, enfin, c'est tout le siège daki, la direction de l'action sociale. War zdat, mbeɛd ad tkecmeḍ tama-inna nniḍen, bac ad terzuḍ ɣer la wilaya. Voilà, la cité Les Cadis, attan ar daki zdat-neɣ. Surfet-iyi kan tiswiɛt, jusqu'à ad d-mlileɣ leɛbad-nneɣ, ttṣubbuɣ akka ar winnat, bac ur tteddun ara i le champ, ur d-iqqar ara yiwen acuɣef i yi-d-teṭṭfeḍ neɣ ayennat. Donc ad d-mlileɣ kan abɛaḍ, ad xedmeɣ akkagi, neɣ ad xedmeɣ akkagi, ad ḍewreɣ akkagi, pour ne pas le mettre dans la gêne. Voilà, il faut comprendre, c'est un direct, donc on essaie de filmer ce qui est acceptable pour nous et pour les gens, surtout pour les gens, on respecte les gens. Voilà, voilà, c'est la cité Les Cadis. Ma tebɣam ad nelḥu tmam ar tama-agi, ad wen-d-ssineɣ un projet n la commune, malheureusement, yeḥbes. Yeḥbes, neɣ ad nuɣal abrid nniḍen, ad nuɣal ɣur-s, balak ad nuɣal abrid nniḍen, i axir ɣur-s, u ad nehder fell-as, il y a un projet zeɛma dinna, ad texdem la commune, mais finalement, ur texdim ara. Donc, tagi la cité Les Cadis. Les Cadis, neɣ Le Cadi, Le Cadi. Voilà, tagi la cité Les Cadis. Voilà. Voilà. Ma d daki tekker-d une nouvelle cité, de nouveaux bâtiments privés, le privé yebnan daki, la promotion immobilière. Daki, ar d asawen akini. C'est la promotion immobilière i ixedmen ccɣel-is daki, ula d les bâtiments, ad twalim, les bâtiments d imeqqranen. Voilà. Aql-aken di Tizi Uzzu, srid di Tizi Uzzu. Donc, wen-iniɣ tameddit-agi, iliwet-d yid-neɣ l'émission Micro Ouvert ɣef 9 n yiḍ, akken i nwulef ad nexdem l'émission-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.